İlk oyunun iyi satış yapmasının ardından oyunu konsola adapte etmesi için bir firma ile anlaşmaya varılır. Ancak zaman içerisinde firmalar arasında yaşanan anlaşmazlıklardan dolayı proje iptal edilir. Bu süreç büyük zararı da peşinden getirir. Neredeyse iflasın eşiğine gelinir. Zarardan kurtulmak için devam oyunu üzerine odaklanılır. Ancak bu defa aynı sıkıntıları yaşamamak adına beraberinde kendi oyun motorlarını da geliştirirler. Ve nihayetinde firmanın hem oyun motoru hem de yeni bir oyunu olur. Maddi sıkıntılardan kaynaklı oyunda eksik kısımlar var mı? Yoksa her şeye rağmen ortaya iyi bir oyun mu çıkmış? Hikayemiz ilk oyunun kaldığı yerden devam ediyor. Kral Foltest'ten ödülünü alıp saraydan ayrılacakken bir şeylerin ters gittiğini anlayan Geralt, suikaste engel olup kralın hayatını kurtarmıştı. Bu olay üzerinden bir ay geçmiştir. Yaşanan iç savaş sırasında kralın yanında yer alan Geralt bu defa suikaste engel olamaz. Kral öldürülür, katili ise kaçar. Cesedin yanında tek başına bulunan Geralt, kralı öldürmek suçuyla tutuklanır. Zindanda işkence gören Witcher, komutan Vernon Roche tarafından sorguya çekilir. Başından geçenleri tek tek anlatır. Geralt'ın suçsuz olduğunu anlayan ve katilin yakalanması konusunda yardımcı olacağına kanaat getiren komutan, zindandan kaçması için Geralt'a yardım eder. İkiliye Triss Merigold da eklenerek kral katilini yakalamak için beraber yola koyulurlar. İlk oyunun başlangıcından bu yana hafıza kaybı yaşayan Geralt, bu uzun yolculuktaki aydınlanmalarla hafızasını geri kazanacaktır. Witcher oyunları çok iyi mekanikleri sayesinde sevilen oyunlar değiller. Bu serinin sevilmesi ve beğenilmesindeki esas noktalar, evreni, hikayesi, görevleri gibi etkenler. Bu oyundaki kötü mekaniklere örnek verecek olursak, bir yere tırmanmak ya da inmek istenirse ekranda ibarenin çıkması beklenmeli. Öyle ki ufak çıkıntılarda bile bunu yapmak gerekiyor. Bir yandan iyi kısmı olan hikayeden keyif almak için de Witcher evreni hakkında bilginizin olması daha fazla keyif almanızı sağlayacaktır. Çünkü oyunlarda, kitaplarda geçen olayların sonrası anlatılıyor. İçerisinde krallıklar, savaşlar, stratejiler, topluluklar gibi birçok konu barındırıyor. Eğer evren hakkında hiçbir fikriniz yoksa ne karakterleri ne de yaşanan olayları tam olarak anlamak mümkün değil. Sunulan seçeneklerdeki tercihlere göre hikayenin gidişatında ufak değişiklikler oluyor. Bazı seçimler krallıklara etki edecek kadar önem arz edebiliyor. Verilen kararların birkaç tanesinde sonuçların ne olduğu anlatılıyor. Oysa önemli kararların tamamında neler yaşandığının anlatılması daha iyi olurdu. Bazı tercihler ölümünüze neden olacak. Hikayenin bir safhasında iki yoldan birini tercih etmelisiniz. Hangi yoldan gidilirse bu yolda size eşlik edecek karakterler değişecek, bazı farklı hikayelere rastlayacak ve farklı birkaç görevle karşılaşılacak. İlk oyun kaydı aktarılarak orada yapılmış olan seçimlerin etkisi burada görülebilir. Aynı şekilde buradaki kaydı 3. oyuna aktararak yapılan seçimlerin etkisini 3. oyunda görebileceksiniz. Görevlerin gidişatı da seçimlere göre değişiyor. Genellikle iki farklı şekilde ilerlenebiliyor. Az da olsa gizlilikle ilerlemek gereken yerler var. Gizlilik sekanslarında düşmanların yeri gösterilmiyor. Birkaç metrelik yer değişimi fark edilip edilmemeyi değiştiriyor. Garip şekillerde tespit edilebiliyorsunuz. Fark edilince de NPC başınızda öylece hiçbir şey yapmadan bekliyor. Gizliliğe başvurmadan da ilerlemek mümkün. Bu kısımlarla Assassin's Creed'i andırsa da bir göndermeye yer verilmiş. Bulmaca kısımları da var. Hiçbir ipucu vermeden bulmacayı çözmeniz bekleniyor. Yanlış cevap verilmesi halinde düşük hasarlar alınıyor. Deneme yanılma yoluyla doğru cevap bulunabiliyor. Birkaç defa başka karakterlerin kontrolleri size geçiyor. Farklı bir gözden hikayenin gelişimine tanık oluyoruz. Witcher'ların hızına referans sağlamak için bu karakterlerin hareketleri ağır tasarlanmış. Ancak bir yandan da kaçınma hareketi bile yapılamıyor. İlan tahtalarında kontrat görevleri var. Amaç şehirdeki canavar sorununu çözmek. Görevleri tamamlayabilmek için canavarlar hakkında yazılmış kitaplara sahip olmak ya da bilgi edinene kadar o canavarı öldürmek gerek. Yuvalarını bombayla patlatarak, kozaları parçalayıp kraliçeyle savaşarak, tuzak kurarak, büyü bozarak, ceset yakarak, yani görevler farklı şekillerde tasarlanmış. Böylece bomba ve tuzak gibi az kullanılan nesnelerin de kullanılması amaçlanmış. Görevi tamamlanmış olan canavarlarla daha az karşılaşılıyor. Hikaye 5 bölüm. Bölümlerle birlikte harita da değişiyor.
Haritaların ölçekleri oldukça küçük. Sabit durmaktan başka bir şey yapmayan, yağmur yağınca da bu sefer çatının altında sabit duran NPC'ler var. Ansızın önünüze bir tanesi ışınlanabilir. Şehirlerin dizaynı da oldukça kötü. Her yere kapılar konulmuş. Durmadan kapı açıyorsunuz. Haritadan ayrılmanız istenmiyor. Eğer görev haricinde ayrılmaya kalkılırsa tek yiyip ölüyorsunuz. Haritada işaretleme yapılmadığı için yön bulmak zor oluyor. Keşfedilecek şey de yok denecek kadar az. Gezi sırasında farklı bir sesin duyulması büyü alanında olunduğu anlamına gelir. Madalyon kullanılarak büyü alanını görünür kılıp bu alandan süreli olarak farklı özellikler kazanılabilir. Çok fazla sinematik ve uzun diyaloglara maruz kalınca bir süre sonra uzun diyaloglar yorucu bir hale geliyor. Geçilemeyen ve tekrar tekrar izlemek zorunda kalınan sahneler var. Sahnenin bitmesiyle siyah ekranda takılı kaldığı yerler de oldu. Az da olsa kameranın odağını kaybettiği sahneler de var. Eğer grafiklere ve animasyonlara takılan biriyseniz bu oyun sizi mutlu etmez. Kaplama renkleri de farklı gelebilir. Bazı anlarda kaplamalarda bozulmalar da oluyor. İlk oyunun kötü kombatından sonra bu oyunda en azından normale dönülmesi bile sevindirici. Önceki gibi her tarafınızı kılıçlarla dolduramıyorsunuz. Bu defa sadece gümüş ve çelik kılıç için yer ayrılmış. Hızlı saldırı ve güçlü saldırı var. İlk oyunda olan grup stili çok güçlü olduğundan dolayı bu oyuna eklenmemiş. Saldırı yapmak istenilen düşmana odaklanmak gerek. Yoksa vuruşlarınız boşa gidiyor, düzenli saldırı yapılamıyor. Yeni mekanik olarak artık bomba ve hançer menzilli silah olarak kullanılabilir. Witcher 1'de igni işareti çok güçlü olduğu için diğer işaretleri kullanmak tamamen gereksizdi. Burada ise bütün işaretleri kullanma ihtiyacı duyuluyor. Kullanılan her işaret için güç barından biri eksilir. Bar sadece Quen işareti açıkken kendini yenilemez. İlerleyen kısımlarda bir de adrenalin barı ekleniyor. Saldırı yaptıkça bar doluyor, kullanıldığı zaman da çevredekilere finisher atıyorsunuz. Her düşman için kullanılmadığı gibi bazen boşa gittiği de oluyor. İzlemesi keyifli olan finisher'lar var. Sadece adrenalinle değil, herhangi bir anda da finisher'lar gerçekleşebilir. Genellikle karşılaşılan düşmanlar aynı görünümde ya da görünümü farklı, hareketleri aynı olan düşmanlar. İyi dizayn edilmiş sadece birkaç tane savaş var. Savaşlarda hep bir şeyler eksik. Belirli koordinatlardan dışarı çıkamayan düşmanlar uzaktan saldırılarla basit şekilde yok ediliyor. Sinematik bittiği anda saldırı yapıp kaçmanıza zaman tanımayan, az canla savaşmanız gereken yerler var. Saldırıdan kaçmış olmanız ya da blok yapmış olmanıza rağmen hasar alınabiliyor. Neredeyse her savaşın dar alanda gerçekleşmesinden kaynaklı, kaçarken mutlaka engellere takılıp sinir bozucu hasarlar alınıyor. Sinematik girince savaş bitti sanıp kontrolü bırakmayın. Belirtilen tuşlara zamanında basmanız gereken savaşlar var. Başlangıç safhası çok zorlayıcıyken gelişmelerle tek atan bir hale gelinebiliyor. 4 dala ayrılmış yetenek ağacı var. Bu dallar kılıç, büyü, simya ve eğitim. Eğitim kısmına harcanan 6 yetenek puanından sonra diğer dalların kilidi açılıyor. Her yetenek 2 seviyeden oluşuyor. İkinci aşamalara daha fazla özellik veriyor. Çok fazla puan kazanılmıyor ve sadece bir defayla sınırlı, görev yaparak yetenekler sıfırlanabiliyor. Bazı yeteneklerin mutajen yuvaları var. Seçilen bir mutajeni yuvaya ekleyip çeşitli özellikler kazanılabilir. Yetenek puanları vermek, zamanı ileri almak, simya yapmak için meditasyona girilmeli. İlk oyunda meditasyon için kamp ateşinde bulunmak gerekliydi. Ama burada eğer savaşta değilseniz istenilen her an meditasyon yapılabilir. İyi ekipmanlarla loot sırasında çok az karşılaşılıyor. Tüccarlarda az rastlanıyor. Genellikle şemalarla ekipmanları kendiniz üretmeniz isteniyor. Şemaların fiyatları uygun olsa da istenilen nesneleri üretmek için de farklı şemalara ihtiyaç olacak. Kılıç yuvalarına rün, zırh yuvalarına geliştirmeler eklenebilir. Kılıç, zırh, bomba, hançer, iksir, yağ, tuzak, neredeyse her şeyin şemalarla üretimi var. Oyun ekonomisi tamamen şemalar üzerine kurulmuş. Nesne kaça alınırsa alınsın geri satmak istenildiğinde yok fiyatına geri satılabiliyor. Bu sebepten bir şeyi satın almadan önce iyi düşünmek gerek. Önceki oyunda envanterin küçük olması sıkıntılardan birisiydi. Çözümü ağırlık sistemi getirmekte bulmuşlar. Nesnelerin satış fiyatları da gösteriliyor. Bu özellik sayesinde eşyayı taşıyıp taşımamaya daha kolay karar veriliyor. İlk oyundaki zar ve yumruk dövüşünde bazı değişikliklere gidilmiş. Zar oyunu artık tek el üzerinden oynanıyor.
Kamera açısından kaynaklı zarlar dışarıya atılabiliyor. Kazanmak için rakipten daha fazla benzer sayınız ya da zarlarınızın ardışık olması gerek. Yumruk dövüşünde ise görünen tuşlara zamanında basılmalı. Rakiplerin zorluğuna göre tuşların görünme süresi kısa olabilirdi. Ancak düelloların tamamında tuşlara basmak için yeterince zamanınız oluyor. Yeni olarak bilek güreşi eklenmiş. Fareyi sürükleyerek belirtilen alan içerisinde tutmanız isteniyor. Bu oyunda da zorlanılacak hiçbir olay yok. Sadece bir bölümde arena dövüşleri var. Karşınıza çıkan düşmanlar kolayca alt edilebiliyor. Yani şans isteyen zar pokeri dışında diğer mini oyunlar kolay para kazanma yöntemi gibiler. Orijinal Türkçe dil desteği bulunuyor. Sadece birkaç yerde çeviri yapılmamış. Onun dışında çeviride hiçbir sıkıntıya rastlamadım. Bir sahnede sesler tamamen gitti. Görev esnasında arkanızdan konuşan karakterin sesi neredeyse duyulmayacak kadar az geliyor. Serinin en akılda kalıcı yanlarından birisi de müzikleri. Witcher 2'de müzikleri konusunda gayet iyi. Her ne kadar yaşamamış olsam da çok sayıda insan optimizasyon sıkıntısı yaşamış. Ben sadece birkaç görüntü bug'ıyla karşılaştım. Geralt'ın saçının ekranı kapladığı ve kıyafetinin bir parçasının ekranı böldüğü anlar oldu. Onun dışında herhangi bir problemle karşılaşmadım. İlk oyunun eksik yanları iyi tespit edilip giderilmeye çalışılmış. Ama ona rağmen neredeyse her şeyde bir eksiklik hissediliyor. Çok iyi bir an yaşanırken kırılma gerçekleşiyor. Her şey birden olumsuza dönüveriyor. Farklı duyguları aynı anda yaşatan bu oyun için puanım